Díomh háirde Gaeilge Gamer an seo agus aniu tá mé ag immert Princess Peach Showtime den céad agus seo é an físeán ag tús an cluiche Bosí sé sin gan réile ar bí nuair a thur mé an cluiche isteach. Seo é an Arclán atá ag Peach. Tá muid an seo faoi arú a ban friansa Peach. Nes tá tóid ag dul chun ticéid a cheannach. Fáilte go Sparkle Theatre. Caihí mé a bheith ag caint le trúr duine an seo de réir mo chuimhne, d'imir mé an demo a bhí an cúpla seachtain ó hen. Ó, an fear seo, sin é. Nes, tá na ticéid ag tóid. Right, in a hara. Hí an cailleach tá mar an príú bás ag dearú an cluiche tá mé ag deanú. Agus sin é tá an Arclán a le faoi dríocht an seo. What's wrong? Nes leanaí mé rá. De réir an méid a d'imir mé sa demo a níl Shakespeare atá an ar thorbí an scéal sa cluiche seo agus mar sin is cumallum. Is í an cailleach an droch duine agus Peach an léach sin an méid atá an. Tá sí go díreach mar Luma í Super Mario Galaxy an character bug eile an seo nach bhfuil. Stella. Nes an céad level, an level céan a bhí an sa demo, mar sin tá clachtú agam hana féin. Is maiiclum an clío atá agin sa level seo.
Tan fear seo gortaithe. Huh? Huh? Yes. Inis ábalta an farbog seo a thuidú inis. Huh? Let's go. Tá agus sin muid inis. Agus tá tú ábalta an ribbín a bhfuilú lena blahanna agus na crin chun airgid nó power-ups eile a bhain seastú. Tá. Sin é a thara. Scalanta an stíl ealainne atá a go tíre mar drama in Airclan a an rud sa level agus na dahanna fásta. Mé go leor airgid. Oh. Alright then. Sparkle Gem. Seo iad na rudaí mar réaltaí sna cluichí Mario na collectibles in ahan level. Is tá droch dríocht ar an haisleán. Aha. Clío agad in is a cara ar eile tínta. Oh, darás. Bí é churas deach ar mo thara an seo. Oh. Sparkle Gem an seo an dar na ceann. Agus tá ceann eile an seo. Caithfí tú blahanna a thur ar achan cran an seo. Sin é ribbín.
Goja. Shine Gojira. Agus Sparkle Gemella. Huh? Nish be an Cleo agam an ish an seo. Shinny Sword Fighter Peach an ish. Oh, Birdman Sparkle again. Throw gel Roman shot. Just have to be able to parry my shot. Shinny. Shinny. Fossa galore. Na control sa cluiche seo go mai hiú a pastí ige marirt fásta má tá siad siimplí galore. Agus tá rud faoi rún an seo nuair a bhíonn híos a solis mar seo ag teacht an níos. Bhain tú ZR agus tá rud é an faoi rún an seo. Agus an céad Sparkle Gem eile agus an céhí tú ZR a dhéanamh ar ríist chun dul arás. An rí. An rí drúglóid. Horrible no Jeffraring. An rí a hail slán. Nish. Aaron Shaw. Shinny. Haha.
Is ar Island Guji and Cashland agus Uppy and Shaw. Tuna Kincha Kajay an scale leis an airgid sa cluiche seo Guji Shaach. Johnny go chi much gan vod. Sure, hey Henri. Mission kid boss. She mar piranha plant more. Johnny ach mar sin. Cé tú ansaí a dheanú na méire atá aige seo agus agus an dhé sin léam thar an rud seo agus an bí leis an tríú. Agus sin é jab janta. What's that? Thank you very much. An rud janta agin sa céad level tú smaich leat na hibre. Nish. Tá mé seanú go bhfuil an ré agin inis. Mar sin raimíonn seo ó Ninja Peach. Tá mé ag siúil go mór leis an ceann seo. Each time. Huh? Oh, ainda na crin cherry blossoms. Oh. Rod digging through rim and show.
the. Ah, take a minute. Glithe stealth atá. Níos bethúirú fannach den seo, agus ar eile níis. Melton Rutshaw Wulu Neil Rahimirai. Oh, be an Collie Ninja agam an seo tá méid Janu. Just a couple of skiing agam. Ninja Beach. Out of the wall jump and shot. Ah. Ooh. Galanta. Camouflage atá. Aha. Unsee stealth. Okay. Sin na hola. Siar seo a gíomh a tharde. Go on,
Oops. Nero make sure le far ela in a holly. Nee. Oh, sin galanta an piece of bamboo mar snorkel atá aquí. Hey, an far seo leis an collie jar. Sé an inis. Tá an far seo ag gudú na lá scríúine. Scéal leis an piece of Hannibal seo. Sure. Yep. Galanta. Tarash. Lena Lau screaming. Oh, Galanta. Archer and Steve Allen and Shaw. Tarash lad. Haha. Sinné. Allow screaming slán sáilte. Thank you. Bhí sé sin galanta ar fad. Agus ní ró a cúpla ceann cáilte agam. Honnig mé an píosa solis ag teachta níos ach bhí mé ráháil bhí mé ar an bhealach go dtí an céad seomar eile ach bé mé abalta teachta ráis. Yes. Kinse, heart charm. Ain't Let's go. Cowgirl Peach. Each time. Tá go leor gadaithe sa cluiche seo. A siad ag gudú rud eile sa level seo.
an seo. Bhí tú faoire na haar. Na córa déile an seo. Féidir na córa. Tá. Tí a bhfuair mé an seo ionta. Ar eile na háirte mar sin. Tá siad sa teach táhairne. Ar cosach bhí an seo. Féidir go Pearl Pagan the harm? And we can check. Ah, okay. Bhí mé ag drapu. Bhí mé ag dul sa trógart ar an chéad uair a bhí mé an seo. Anish. Jana go méid gana a gin an seo, be sé bhhaid níos fosa. Níl lasú. Bá deanna sé sin an cúis, cógar pítenis.
Go bra ar gapel hen agin an ish. Yeehaw. Her island. Grim aisle ar an barrel agus an híir sin caiit barrel ar a chean. Bhhain eile tá méid Jamie. Again. Well shut. Agus sin level eile. Ní dhearnú mé go maigh na sparkle gems an seo ach go BRB when mé sult mór as an level le Cowgirl Peach. Níl mé rá buartha faoi a bheith bailú an rud ar an céadúr a bhí mé immert clíthe ar bí.
Sé an feib leis an farbog seo. Sin an rud a dhéanamid leis an airgid mar sin. Chun colaí eile a chur ar peach. Yes. Agus ar Stella fásta. Tá cuma bra orthu faoin am seo. Raithí mé ra. Agus inis patisserie peach. An cion eile a bhí ansa demo agus mar sin tá gitabog clachtú agan leis an cion seo. Peach time. Féile millsein atá ar siúil an seo. Is mé an rud é sin. Caithfí tú an éon mór seo a bhuailú go gasta chun an céad sparkle gem ail. Gad eile. Tá siad ag codú an millsein agus an caithfín seo. Arás. Agus mar sin caithfí tú na héan a bhuailú leis an ribbín chun an sparkle gem ail an seo. Agus inis caiimiid dul go dtí an airm chun airí a ail chun cacha milliis a dhéanú. Agus tá sparkle gem an seo fásta. Agus inis colaí patisserie peach uirthi. Time to bake. Yummy. Rinca bug uirthi mar sin galanta. Ar ailin. Mar sin caiimiid cookies a dhéanú
go gasta agus iad a thur Nice. an trolley bug. Mar seo. Let's see. Hooray! Oh, tá right. Oh, give me roll well. Tá sí níos far a bheith ag deanú na cookies nuair a bhíonn an beirt far bug in acha leis an bóla mar dheanann siad an méid faoiol. Níl méid deanna go méid an seo ag go béirbhí raithí mé ra. Oh. Let's see. Phew. Tá méid deanna go buafasa. Sin é níos fearr anois. Tá cúpla ceann deanta go maith. Ní bheith an bhí mé get the bug ráháil. Go béirbí. Fur mé sparkle amháin. Tá sé deachar go leor an páirt sin. An spráil an rinca bug atá aici. Anish. Caithfí muid get the bug kick decorating dheanú. Bhí mé go thuafasa leis an minigame seo sa demo. Oh. Bug sin é. Darna ceann deanta. Tá cuma galanta ar an cacha seo. Seaclaid. Man go bug ar sin a go béirbí. Nish, ceann seo níos deacra. Seo agus suas arís. Níl. Sin é. Ó, tá méid deanú nach mé an ceann dearna críochnaí ágam in am. Bhí sé bug nach críochnaí ágam. Piece of bug amháin.
Herman Rugby. Agus sinné don level seo hurry mé decoration dearna an cacha mór mé be kosher bra ag na lads bug seo anis. Delicious. Thank you. Agus sinné an cehraí cionseanta agam. Níl mé cinse an bhfuil cion amháin eile ar an level seo. Beidir an céad boss mór inis. Tá nílach de dhítharainn agus tá trotha orm. Oh, Shomra Disco. Disco wing. Caihíné na disco balls a bhfuilú agus sin siad an nuas. Take a minute. Whoa. Oh. Bonus kill. Okay, mate. Mash beat.
Yeah. Oh, oh well. Nice. Disco balls buggeries. Mechanic then sure. Boom. Job, Janta to make Jenny. Yay. And kid level Arash and Arkline. Fiber Bihahara. Well, Shin A done Cade Urler, non Cade Doan, Martha sé Clíhi Ella. Agus mar sin, fáigi mé mar sin é don fís an seo, agus rahí mé ará leis an Cade Doan Ella I fís an Ella, mar cehí mé get a bog lóna Ella nish. Mar sin, go dtí an Cade Ella Harja, amor.